Saya tasawuf, tengok perangai saya. Saya tasawuf, tengok tutur kata saya. Saya orang yang pegang kepada tasawuf, tengok adab saya. Itu baru betul. Orang-orang yang tak suka dengan tasawuf, tengok tu tasawuf, tasbihnya besar-besar. Orang-orang tak bersetuju, tengok perbuatannya orang tasawuf itu, bukan kepada pakaiannya. Karena orang yang bertasawuf pakaiannya tak betul, tasawufnya tak betul. Tak boleh begitu. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala. Bismillahirrahmanirrahim. Kitab Mahiyatut Tasawuf Wasmatu Ahli, karangan Al-Alama Al-Habib Umar bin Muhammad bin Salim bin Hafiz. Qala Al-Imam Al-Habib Umar bin Muhammad bin Salim bin Hafiz, wa nafa'nahu bihi wa bi'ulumihi fid darain, amin Allahumma amin. Muka surat 69, muka surat 69, ciri-ciri pengamal tasawuf. Ciri yang ke-9, membalas keburukan dengan kebaikan, menginginkan kebaikan dan manfaat terhadap sekalian makhluk Allah serta berusaha ke arahnya. Rasulullah SAW bersabda, "Sana'iul ma'rufi taqi masari'al su', wa sadaqatu sirri tudfi'u ghadabar rabbi, wa silatur rahmi tazidu fil umri." Perbuatan baik dapat memelihara seseorang daripada perkara buruk. Sedekah secara sembunyi dapat memadamkan kemurkaan Tuhan, dan silaturrahim akan menambahkan keberkatan umur. Rasulullah SAW bersabda, "Ahabbun nasi ilallahi ta'ala anfa'uhum linnas, wa ahabbul a'mali ilallahi ta'ala sururun tudakhiluhu ala muslim, aw takshifu anhu kurbatan, aw tatrudu anhu ju'an, wa la an amshiya ma'a ahin fi hajatin ahabbu ilayya min an a'takifa fi hadzal masjidi syahra, wa man kaffa qadabatu satarallahu auratahu, wa man kazama ghaizahu walau sya'a ayyum diyahu amdahu mala'allahu qalbahu raja'an yawmal qiyamah, wa man masya ma'a ahihi fi hajatin hatta yuthbitaha lahu asbatallahu qadamahu yawma tazulul aqdam." Manusia yang dicintai Allah ialah orang yang paling banyak memberi manfaat kepada orang lain. Amalan yang paling disukai Allah ialah engkau menggembirakan hati orang Islam, menyelesaikan masalahnya atau menghapuskan kelaparannya. Aku lebih suka keluar dan berjalan bersama seseorang bagi menyelesaikan masalahnya berbanding itikaf di dalam masjid ini, yakni Masjid An-Nabawi, selama sebulan. Sesiapa yang menahan kemarahannya, Allah akan menutup keaibannya. Sesiapa yang menahan kemarahannya sedangkan dia mampu melaksanakannya, Allah akan penuhkan hatinya dengan pengharapan pada hari kiamat. Sesiapa yang berjalan bersama saudaranya sehingga hajatnya dipenuhi, Allah akan mengukuhkan pendirian kakinya pada hari kaki-kaki akan tergelincir hari kiamat. Perkara yang amat dititik beratkan oleh para sufi ialah memberi manfaat kepada seluruh ciptaan Allah. Mereka senantiasa mencari jalan untuk memberikan manfaat kepada seluruh ciptaan Allah, sama ada berbentuk manfaat duniawi atau ukhrawi, zahir atau batin, umum atau khusus. Mereka sanggup melakukan apa sahaja demi kebaikan makhluk Allah. Bukan sahaja manusia, malah haiwan, tumbuhan dan segala alam ini akan dijaga dan ditunaikan hak mereka yang sepatutnya. Aywa, lihada ahli at-tasawuf ini tidak dipandang dan dilihat dengan kayu ukur pakaian atau pergerakan atau penampilan. Kayu ukur kepada at-tasawuf ini pada perbuatan. Orang kadang-kadang mudah menilai sesuatu hanya dengan luaran sahaja. Oh, tasawuf ini geng capal. Oh, tasawuf ini songkoknya begini. Oh, tasawuf ini pegang tasbih sampai 1000 biji. Oh, tasawuf ini adalah yang lompat-lompat ketika berzikir. Oh, tasawuf ini adalah geng-geng yang berbicara tentang hakikat. Oh,
Kata-kata seperti ini menunjukkan kebodohan orang itu tentang tasawuf sendiri. Apa sebabnya? Sebab menilai tasawuf daripada orang-orang yang seperti itu. Tidaklah sesuatu ilmu itu akan dijadikan kayu ukurnya pelakunya, perbuatannya. Sebelum kita merujuk kepada dasar ilmu itu dibangun dengan apa. Katanya jangan menghukum satu buku dengan kulitnya, ya kan? Don't judge the book by its cover. Betul kan? Ya kan, supaya kita tidak melihat daripada luaran, tapi daripada isi. Terlepas daripada perbuatan-perbuatan seperti itu kita akan bahas, ya kan? Macam orang, tasawuf ini orang-orang yang dia sembah kubur. Tasawuf ini adalah orang-orang yang dia tawassul di kubur. Tasawuf ini adalah orang pergi keliling-keliling untuk pergi ke kubur. Tasawuf ini tengok dekat suatu tempat tu yang tikam-tikam perutnya dengan pisau tapi tak kena apa-apa, sehingga rujukan referensinya untuk tahu tentang tasawuf melalui YouTube atau melalui orang-orang yang kondem pasal tasawuf. Tidak boleh kita untuk memahami satu disiplin ilmu melalui perbuatan orang-orangnya sebelum merujuk kepada konten ilmu tasawuf itu. Faham dong? Kita kalau belajar ilmu hadis yang kita kenal pemalsu hadis, maka kita akan mengatakan kita tolak ini hadis. Apa sebabnya? Yang dia tahu tentang pemalsu hadis, dia tak kenal Imam Bukhari, dia tak kenal Imam Muslim, dia tak kenal Imam Tirmidzi atau Abu Dawud. Coba kenali mereka macam mana menyusun hadis. Sama dengan orang yang dia menulis tafsir. Ada orang tulis tafsir yang menukil riwayat-riwayat Israiliyat yang batil. Kalau begitu kita tolak ini tafsir. Pasal apa? Pasal Israiliyat ini. Dia tak kaji Imam Fakhruddin Ar-Razi yang tulis buku tafsir. Dia tak kaji Imam Ibn Kathir ketika tulis tafsir. Dia tak kaji tentang Imam Qurtubi ketika tulis tafsir. Kenapa yang dicari orang-orang yang yang salah seperti itu? Dan dengan demikian tidak boleh menilai satu ilmu ini hanya melalui perbuatan segelintir orang. Tapi bila ingin mengkaji tentang ilmu tasawuf, kaji melalui asas dan dasarnya. Siapa yang menjadikan menyusun ilmu tasawuf? Dengan dasar apa tasawuf ini dibangun? Faham dong? Kalau katanya di sini tanda orang-orang yang bertasawuf itu adalah membalas kejahatan orang dengan kebaikan. Membalas orang yang mentuhmah dengan jawaban yang baik. Orang dituhmah di Facebook, hulu ke, melampau ke, ta'assub ke, ya fulan ke. Faham dong? Macam mana sikapnya kalau dia berhadapan dengan orang yang tuhmah kepadanya macam-macam? Jawabannya sopan, elok, baik, lembut, tak tengking, tak marah. Yang mengisukan tengok apa dia punya dia punya komen tu kan. Faham dong? Kalau membalas keburukan dan kejahatan orang dengan kebaikan. Katanya salah seorang arif mengatakan begini, orang yang dia berbuat jahat kepada kamu, maka hendaklah kamu menjadikan jawaban kamu berbuat baik kepada dia. Kalau kamu berbuat jahat sama dengan dia, kamu sama dengan dia dalam menanggung dosa. Orang bermaksiat kepada Allah terhadap kamu, balaslah kamu dengan berbuat taat kepada Allah terhadap dia. Itu orang yang ahli tasawuf. Kenapa ahli tasawuf begini? Itu dasarnya ada dalam Quran. Apa dasarnya dalam Quran? Dalam Quran Allah berfirman, "Wala tastawil hasanatu wala sayyi'ah, idfa' billati hiya ahsan." Tak sama perbuatan yang jahat dengan perbuatan yang baik. Balaslah orang dengan yang terbaik.
Macam mana balas orang dengan terbaik? Pastilah orang itu berbuat jahat dulu kepada kita, baru kita balas dengan baik. Kalau orang berbuat baik, kita balas dengan baik, itu wajar. Yang luar biasa itu kalau membalas kebaikan kepada orang berbuat kejahatan. Ahli tasawuf sifatnya seperti itu. Faham dong? Lalu Sayyiduna Ali ibn Husain bin Ali bin Abi Thalib didatangi oleh salah seorang yang dibayar. Katanya, kalau kamu boleh bikin marah orang ini, aku bagi kepada kamu duit sekian, 1000 dirham. Ini Badui, peluang nak dapat duit 1000 dirham, dia pergi kepada Ali bin Husain bin Ali bin Abi Thalib. Katanya, kamu begini, dimaki A to Z. Kalau dia Arab sebujung kaki dimaki habis. Diam sampai selesai. Katanya, ada lagi aku nak cakap. Habis dah. Katanya, yang kamu cakap itu sebagian sikit saja. Yang lagi banyak daripada sifat-sifat aku yang tak baik, lagi banyak daripada yang kamu belum sebut lagi. Orang yang maki itu heran, tak marah dia gitu. Kita punya zaman sekarang, orang hon saja kita punya kereta, macam-macam kalimat keluar daripada lembur kereta itu. Orang parking saja salah ambil kita punya tempat parking, silap-silap kasih pancit di punya tayar itu. Faham dong? Sudah kita punya zaman ini orang sudah banyak melenting hal-hal yang sepele. Kalau berhadapan dengan situasi seperti itu, baik mengalah, dimaki, ya betul-betul daripada kita gaduh, daripada apa-apa buruk berlaku. Kita tak boleh kita dihina, kita ada kehormatan, kita ada marwah. Ya, marwah yang paling utama itu adalah bersikap bijaksana kepada orang tidak bijaksana. Diam kepada orang yang seperti itu. Kalau berlaku apa-apa perkara buruk, yang di belakang Anda, istri, anak-anak, takkan gara-gara orang yang tak betul sikit berpikir kita korbankan kita punya keluarga. Nah, dianggap penakut, ya silahkan. Sayang dong, jangan suka marah-marah. Ada berkenaan dengan sifatnya ahli at-tasawuf, membalas dengan kebaikan kepada orang yang berbuat kejahatan. Akhirnya adalah kita itu dipening tengok orang yang dibikin marah, tak marah-marah. Katanya tanya kepada orang, dia ni siapa sih? Kali ini adalah cicitnya Rasulullah SAW. Ini Badui tak tahu kalau ini cicitnya Nabi SAW. Badui itu pergi kembali kepada Imam Ali bin Husain, katanya, ya Imam, saya mohon maaf kalau saya berkata yang tak elok tadi. Saya disuruh semua orang-orang itu di sana beritahu kepada saya, kalau mampu bikin marah kepada kamu akan diberi 1000 dirham. Saya tak tahu kalau engkau adalah cucunya Rasulullah. Katanya, kenapa kamu tak cakap daripada tadi kalau kamu dijanjikan 1000 dirham? Ini ambil 1000 dirham, dikasih 1000 dirham. Sudah maki, sudah. Boleh buat macam tu. Wallahi, orang yang mahu bermuamalah dengan Allah, dia boleh. Ali Zainul Abidin Ibn Husain yang tadi berbuat demikian karena dia tahu dia bermuamalah dengan Tuhannya, bukan bermuamalah dengan orang yang maki kepadanya. Dia mencari peluang mendapat perhatian dari Allah melalui orang yang maki, melalui orang yang hina, melalui orang yang rendahkan. Carilah peluang pemberian daripada Allah daripada orang-orang seperti itu bila berlaku kepada kita. Jiran kot, teman kot, kawan kot, Facebook kot yang komen. Letakkan Facebook kalau dimaki oleh orang itu, jangan marah-marah. Kadang-kadang ada satu kawan tu cerita, dia tengok komen, dia geram, dia ambil pinggan, dibanting di rumahnya sendiri. Dia orang yang maki dia tak tahu pun. Tapi karena geram, dia banting pinggan itu.
karena lepas gerak. Nasib baik itu laptop tak hancur tuh. Faham dong? Kalau ahli tasawuf, kalau membalas keburukan dan kejahatan orang dengan kebaikan. Faham dong? Ada berkenaan dengan sifat-sifat ahli at-tasawuf. Bukan hanya kepada manusia, hatta kepada binatang pun juga, Naam, hatta kepada hayawan. Faham dong? Bukankah fil hadis likulli kabidi rabbatin sadaqah. Setiap kamu memberikan sedekah kepada makhluk yang punya detak jantung yang bergerak, itu akan diberi sedekah, hatta kepada burung. Faham dong? Kalau satu hari ada burung terbang di dekat Nabi SAW merendah dengan mengeluarkan suara. Kata baginda Rasulullah, siapa yang kacau anak burung ini daripada burung itu? Sahabat ini nampak ada anak burung sedang bertelur, diambil oleh sahabat. Induknya pergi berkeliling mencari. Dan Nabi SAW melihat burung itu. Siapa yang menjauhkan induk burung ini dengan telurnya, dengan anak-anaknya? Lalu kembalikan kepada dia. Lalu dikembalikan oleh sahabat atas arahan Nabi SAW. Dalam satu peperangan, Nabi pimpin tentera begitu ramai. Sepanjang perjalanan itu kanan kiri dipenuhi dengan tentera. Di hadapan situ ada seekor anjing yang baru melahirkan anak-anaknya yang masih kecil. Anjing itu melihat tentera berjalan. Ibu si anjing itu, induknya anjing itu antara takut dan risau. Nak pergi lari menjauh, anak-anaknya masih kecil, kesian di situ. Nak duduk di situ, ini tentera sedang berjalan ke arah anjing yang sedang menjaga anak-anaknya. Hal ini disaksikan oleh Nabi. Nabi hantarkan 2-3 orang sahabat untuk pergi dahulu ke hadapan situ. Kelilingi anjing itu. Yang dikelilingi sudah tak nampak tentera. Sehingga dengan dikelilingi itu tentera terbelah menjadi 2 macam ini. Untuk tidak mengganggu seekor anjing. Binatang. Ahli tasawuf seperti itu. Jadi dengan demikian, tasawuf ini bukan dilihat pada pakaian, bukan pada gambar capal, bukan kepada tasbih. Walaupun sekali lagi, yang gambar capal, tasbih ada pembahasan tersendiri. Anda tidak suka dengan tanda-tanda capal, silahkan Tuhan Anda. Tapi untuk menafsirkan persepsi negatif seperti mana Anda paham, jangan juga. Yang menggunakan capal juga, bila mempunyai makna yang negatif juga tak elok juga. Letakkan pemahaman tentang capal, tentang tasbih mengikut syariat, bukan orang yang menggunakan itu dijadikan ukuran. Paham dong? Jadi tasawuf itu sikap, tasawuf itu adab, bukan pakaian, bukan tasbih, bukan apa-apa. Semua ada tempatnya, tasbih ada tempatnya, segala-galanya ada tempatnya. Paham dong? Ada berkenaan dengan tanda orang bertasawuf. Kalau orang itu berentangan dengan perbuatan seperti ini, hatta pakai capal. Kalau suka maki orang, hatta pegang tasbih dikalungkan, tasbihnya besar-besar macam ini contohnya. Kalau suka maki orang, macam mana boleh dikatakan tasawuf? Oh, saya pakai tasawuf, tengok tasbih saya. Saya tasawuf, tengok perangai saya. Saya tasawuf, tengok tutur kata saya. Saya orang yang pegang kepada tasawuf, tengok adab saya. Itu baru betul. Orang-orang yang tak suka dengan tasawuf, tengok tu tasawuf, tasbihnya besar-besar. Orang-orang tak bersetuju, tengok perbuatannya orang tasawuf itu, bukan kepada pakaiannya. Karena orang yang bertasawuf pakaiannya tak betul, tasawufnya tak betul. Tak boleh begitu. Faham dong? Tasawuf itu amal tahalla, kemudian tajalla katanya. Man tahalla. Orang yang membersihkan diri daripada sifat-sifat yang tidak baik akan tahalla, akan memiliki sifat-sifat yang baik. Faman tahalla tajalla. Orang yang dia memiliki sifat-sifat yang baik akan nampak kepadanya
apa daripada pemberian Allah berupa ma'rifah. Nah, wallahu ta'ala a'lam bissawab. Demikian tanda tasawuf yang ke-9 akan dibahaskan pada pertemuan yang akan datang. Nah, ada satu cerita yang disebahkan kepada Imam Al-Ghazali setelah meninggal dunia. Maka ditanyakan, apa yang terjadi kepadamu wahai Imam? Katanya, Allah melindungi dan menyelamatkan saya. Apa sebabnya? Disebabkan satu hari saya sedang menulis dan saya ambil tinta. Kemudian masa nak tulis itu cecair daripada tinta itu bertakung di satu tempat, di mana di pennya. Imam Ghazali dihampiri oleh seekor lalat. Dihampiri oleh seekor lalat. Lalat itu mungkin minum daripada tinta itu. Imam Ghazali menghentikan daripada menggerakkan penanya sampailah lalat itu selesai dan terbang. Barulah disambung dengan tulisannya itu. Belas kasihannya kepada seekor lalat itu yang menjadi sebab pemberian yang diberikan kepada Imam Al-Ghazali. Bermuamalah dengan makhluk min ajlil khaliq. Bermuamalah dengan makhluk karena Allah Subhanahu wa taala. Hatta binatang, hatta hayawan, hatta semut, hatta lalat, hatta makhluk-makhluknya Allah Subhanahu wa taala yang dipandang kecil. Itu hadis yang cukup masyhur, orang yang masuk surga gara-gara memberi minum kepada seekor anjing. Pelacur yang kasih minum kepada seekor anjing diselamatkan oleh Allah, diberi hidayah untuk insaf dan bertaubat karena rahmatnya kepada seekor anjing. Seorang perempuan ahli ibadah masuk neraka karena membela seekor kucing tak diberi makan. Yang satu perempuan banyak berbuat dosa besar, diberi hidayah dan insaf serta bertaubat karena memberi minum seekor anjing. Yang satu lagi banyak beribadah tetapi punya seekor kucing diikat tak diberi makan, dimasukkan dalam neraka wal iyadu billah. Rahmat hatta kepada binatang mempunyai tindakan atau balasan dari Allah Subhanahu wa taala. Ar-rahimuna yarhamuhumur rahman. Yang orang-orang mengasihi akan dikasihi oleh yang Maha Pengasih. Jazallahu anna sayyidana Muhammadan ma huwa ahluhu